Halo semua, selamat siang. Perkenalkan, nama saya Feby Febrianti, mahasiswa Diploma 4 Kebidanan Universitas Kediri dengan NIM 202006001027. Saat ini saya akan memperagakan cara pijat batu pilek. Adapun alat dan bahan yang digunakan minyak terapi, handuk, tempat tidur yang nyaman bagi pasien. Kemudian persiapan lingkungan, yaitu berikan tempat yang nyaman pada pasien, penerangan yang cukup. Adapun prosedur yang akan kita laksanakan yaitu tangan bersih, kuku pendek, baik sudah diberi makan atau sudah tidak lapar, mencuci tangan, kemudian menjauhkan. Terima kasih, silakan menyaksikan. Sedikit nutrimois, mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari paha hingga ke bawah. Buatlah pijatan secara bergantian antara tangan kanan dan tangan kiri. Lakukan pijatan selembut mungkin seperti gerakan memerah susu. Lakukan pada kaki yang sebelahnya dengan pijatan yang sama. Lakukan gerakan masing-masing sebanyak 8 kali. Langkah yang berikutnya yaitu pada area telapak kaki. Ambil salah satu telapak kaki bayi, kemudian secara lembut putarlah beberapa kali ke arah kiri, lalu ulangi ke arah kanan. Lakukan pula pada kaki yang satunya. Ulangi gerakan seperti sebelumnya. Lakukan masing-masing 8 kali. Kemudian pada jari kaki, peganglah jari-jarinya menggunakan ibu jari dan jari telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah searah dengan jarinya hingga jari-jari Anda terlepas dari ujung jari kaki bayi. Lakukan pada ke-10 jari-jari, lakukan sebanyak 1 kali. Kemudian pada area lengan, beri nutrimois, ambil salah satu lengannya dan lakukan gerakan seperti pada gerakan kaki sebelumnya, yaitu gerakan seperti memerah susu, mulai dari ketiaknya hingga ke pergelangan tangan. Kemudian lakukan pula pada lengan yang satunya dengan gerakan yang sama, lakukan masing-masing dengan 8 kali. Kemudian pegang tangannya, lalu putar secara perlahan ke arah kanan dan ke arah kiri secara bergantian.
jari-jari tangan seperti pada jari kaki secara lembut. Ambil satu persatu jari tangannya menggunakan jari dan telunjuk Anda, lalu tarik secara perlahan. Kemudian langkah yang berikutnya yaitu pada area dada, pusat tromois. Kemudian ketukkan kedua telapak tangan Anda, lalu letakkan tangan di dada secara perlahan. Buat gerakan ke arah luar tubuh bayi sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan di atas dada. Lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian balikkan tubuh bayi secara perlahan hingga tengkurap. Letakkan tangan di samping kanan dan kiri tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan buatlah pijakan lembut secara melingkar sebanyak 8 kali.